Koj puas paub nyiaj txiag tsis tseem yog thooj hlau nplaum, koj txawm yog tus tswj nws ntag kom nws los rau koj thiab khiav tawm ntawm koj mus. Nyiaj txiag nws tsis yog los ntawm koj txoj hauj lwm koj ua hnub no los xwb, tab sis nws yog los ntawm koj lub dag lub zog lub laj lim tswv yim koj nthuav tawm. Yog koj lub paj hlwb xav ntsoov hais tias koj txom txom nyem, koj pluag pluag li, koj tsis muaj nyiaj, koj nyiaj tag lawm, ces qhov ntawd ntag tseem tseem yog qhov thawb nyiaj txiag khiav mus kom deb ntawm koj. Tab sis yog koj muab hloov cim rau koj lub paj hlwb hais tias koj nyiam nyiaj, koj hlub nyiaj, koj hmov tshua txog nyiaj, thiab siv nyiaj yog yam kom muaj nuj nqis xwb, ces nyiaj yeej txawj nrhiav txhua txoj hau kev kom los rau koj ntau tshaj 10 npaug. Muaj peb txoj kev nqus nyiaj los rau koj. Txoj kev nqus nyiaj thib ib yog kawm kev txuag nyiaj txiag thiab tseg zias ib qho nyiaj tseg rau koj lub hom phiaj. Txoj kev nqus nyiaj thib ob yog txhob cia nyiaj pw twj ywm. Nyiaj pw twj ywm qhov no ces yog nyiaj tuag xwb, kav tsij siv nws ua kom tau ka lais los rau koj lub neej. Txoj kev nqus nyiaj thib peb, saib nyiaj txiag yog koj tus phooj ywg, tsis yog koj tus yeeb ncuab. Nyiaj yog lub dag lub zog, lub laj lim tswv yim txuj ci nthuav tawm. Koj tsis tseem yog thooj hlau nplaum nqus tsim nyiaj tawm los, koj xav kom yog thooj hlau nqus nyiaj, ces kav tsij nias lub siab thiab follow ua phooj ywg rau Mib Zub, es txhua daim video Mib Zub tso koj thiaj li yuav pom nawb.